Mai ki a tātou, kei te whakaharatau ngā kapa haka o ngā kura tuarua puta noa i te motu i tēnei wā, kia pakari ai rātou mō te whakataetae o te motu hei te marama e tū mai nei. Engari ko te raru nui kē, e kore pea ō rātou whānau e uru ki te whare, ki te mātakitaki i a rātou. Nā ēnei mahi ranatira i tērā tau i tohua ko Hoani Waititi tētahi o nā mānai tokoono o Tāmaki Makaurau ki te whakataetae ā-motu ka tū ki Whangārei. Engari kāore te katoa e āhei ki te mātaki i a rātou inā kua pau katoa nā tīkiti mō te wā e tū ai rātou ki runa i te atamira. E āhua ohorere ana te rongo kua pau katoa ngā tīkiti. Koinei te wāhi i tū ai nā whakataetae ā-rohe o Te Tai Tokerau mō nā pakeke, ka tū hoki ki konei nā whakataetae o te motu mō nā rangatahi. Ko te whakahē o nā mātua o nā kura tuarua, e 800 noa nā tīkiti mō ia wāhana. Ko te tikanga tērā nō Ngāi Tāua te Māori, he haere, he tautoko, he haka, he aha rānei, he mātakitaki i wā tātou tamariki te mahi. Ko te whakaaro o te komiti whakahaere kia whakawehea ko nā kapa ki roto i nā wāhana 11, he 10 tāra te utu mō ia wāhana. Kua hokona i te kura kia 100 tīkiti mō te kura anō, enari kei te tārewa tonu tērā i tēnei wā. Ka aroha kē ki ngā pēpi o te kura. Tana tika kua riro kē aua tīkiti i ngā teina. Kua pā tēnei take ki nā tarina o te kaitōrangapū o te rohe, hei tāna me hari te kaupapa nei ki wāhi kē. Kia kaua e noho noiho i roto i tētahi whare pērā. Ehara tēnei i te āhuatana hou, i pēnei hoki nā whakahaere i nā tau e rua ki muri. Ko te whakaaro pea me tū kē nā whakataetae i te raumati, kaua i tēnei wā makariri o te tau, kia pai te tū ki waho. I whakapā atu au ki te komiti whakahaere mā runga waea, engari kare anō rātou kia whakapā mai.